Para ustad, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, kong-langkong bângaseppo, ca-kanca jemaah Burdah. Tor jhughân sè bâdhân kaulâ hormati, nakhusus bi dzikri Al Ustad Hamid sè bâdhân kaulâ cintai bân kaulâ hormati. Moghâ-moghâ kita sadhâjâ panèka, moghâ-moghâ ngaollè rahmatèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân kita sadhâjâ panèka ngaollèya rahmatèpon, tor jhughân syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakar Allah sè aparèng rahmat panèka, sè andi' rahmat panèka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng sè dhâddhi panyalur rahmatta panèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhâddhi ibarattaghi padâna orèng mon neng è dhisa kassa' bâdâ lo bânyu, bâdâ tokang lo-olona aèng. Lah, Kanjeng Nabi Muhammad panèka sè dhâddhi maraghâna kana. Dhâddhi, mon orèng terro sabâna kemmeng, maka nèka kodhu konfirmasi, ngubungi dâ' ka, kodhu semma' bân ngubungi dâ' ka orèng sè dhâddhi lo bânyu. Sanèka jhughân orèng mon terro ollèya rahmatèpon Ghustè Allah, maka bâ'-abâ'ân panèka kodhu mabânnya' sholawat, kodhu mabânnya' dzikir, kodhu masemma' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nèka buru rahmat Allah èpatoron dâ' ka kita, subhan, dâ' ka kita sadhâjâ panèka. Tantona kita sadhâjâ panèka è dhâlem maos sholawat terro andi'â iman sè tebbel, kan èngghi? Terro andi'â iman sè tebbel, terro andi'â cinta ongghuwân dâ' ka Allah bân dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Karna cinta panèka, dhâbuna Imam Ghazali, cinta nèka bânnè prapun lèsan, tapè èbuktèyaghi. Nèka buru cinta. Mon orèng ngoca' cinta, lakar kabbhi ngoca' cinta. "Kamu siapa?" "Sampèyan sèra?" "Ommatta Kanjeng Nabi Muhammad." Cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Èngghi kaulâ cinta. Sakèng ta' ngalakonè dâ' kanapa dhâddhiyâ abâ' ongghu-ongghu cinta bân Kanjeng Nabi sè cinta'a. Jadi, dengan kita asholawat, kita anyo'on dâ' ka Allah, moghâ-moghâ kita dhâddhi andi'â cinta sè hakiki, cinta sè kowat, cinta sè koko, sè ta' bisa ètebbhâng-tebbhâng kalabân napa bhâi, buru kita ngaollè rahmattèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantona kita panèka ana bânnya' selalu pertanyaan, anapa kita maghi asholawat? Nga' nèka tarkadhâng lakar, mon Kanjeng Nabi ta' bhuto ka sholawatta kita sadhâjâ. Sakèngnga anapa ma' ulama, para ru-ghuru, para habaib, para masyayikh ma' nyoro kita asholawat? Ma'lè kita sadhâjâ panèka ngaollè rahmattèpon Ghustè Allah sè èpanyalur dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk so' tarètan Yoyo sareng Dewi panèka. Nèka ngonjhâng Burdah, terutama kita ngaollè nyo'on dâ' ka Allah atau tolong ka Allah. Sè kapèng duwâ' èngghi panèka, napa? Jhughân ahli kobhur, ngakolè ahli kobhur. Tor jhughân sè kapèng tello' panèka nyalamettè roma sè marè èperbaiki panèka. Lah, dhâddhi kita panèka, roma panèka tempat ibadahna kita. Roma baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Roma panèka bisa èpadhâddhi sowarghâ, bisa. Roma panèka èpadhâddhi kerajaan, nèka bisa. Tor jhughân roma panèka èpadhâddhiyâ masjid, nèka bisa. Masjid nèka bân coma bhidhâna bân masjid-masjid sè bâdâ nèka bhidhâna Jum'atan. Mon roma nèka èpadhâddhiyâ tempat ibadah, iyâ torè, bisa. Karena roma nèka tempat kita berteduh, tempat kita panèka amunajat ka Allah, nèka roma. Lah, mon roma kita ta' èssè'è sholawat, roma kita ta' èssè'è patolong dâ' ka Allah, ta' èssè'è pangalebur dâ' ka Allah, roma kita dhâddhi tempat maksiat. Dhâddhi tempat ajudi, dhâddhi tempat napa bhâi, dhâddhi murkana Ghustè Allah. Lah, mangkana tarètan Yoyo panèka, roma panèka dhâjâ tan-tarètan, ngajhâk budhâ'ân panèka, adu'aaghi romana ma'lè dhâddhi baiti jannati. Termasuk roma panèka ibarattaghi atè. Qalbul mu'min baitullah. Atèna orèng mukmin panèka romana Allah. Kan èngghi? Ya. Napa ma' bisa ngoca' romana Allah? Karena orèng sè maos sholawat, orèng sè awirid ka Allah, orèng sè adzikir ka Allah, tantona atèna sè soro pahadir. Neng è Burdah, "Ahdiru qulubakum." Dengan mara nèka, hadir atèna. Ya ma'syaras "Ya ma'syara dzawil albab, eh, orèng-orèng sè andi' akal." Anapa ma' ta' orèng sè andi' atè? Akal panèka, kaulâ mokka' neng è kètab Ihya Ulumuddin, akal panèka termasuk bagian dari atè. Atè ècipta'aghi lo kadâ' bân Ghustè Allah Ta'ala. Carèta sakejjhâ' ghi. Atè panèka ècipta'aghi bân Ghustè Allah dengan bungkahan. Ghântè'è, ècipta'aghi. Dan nèka pas ècipta'aghi polè ngala'aghi dâri nor atè. Dret, sebagian dâri atè. Nèka roh ècipta'aghi. Marè ghânèka ècipta'aghi polè akal sareng Ghustè Allah Ta'ala. Marè ghânèka ya ka èssè'è polè jawarè. Bhâdhân nèka jawarè. Bhâdhân nèka jawarè. Parkakabbhiyânna manossa panèka tergantung atèna. Mangkana Allah panèka, "Wa hussila ma fis sudur," Allah bhâkal membellah atèna, "Wa hussila ma fis sudur, inna yauma idzin la khabir," sesuai perilakuna sè ghi' bâdâ è dhunnya. Lah, mangkana atè, bânnè akal sè èbukka'. Tapè anapa ma' kodhu neng èdhibâ'â kassa' èsebbhut akal? Ya ma'syara dzawil albab. Akal panèka sè bisa kèr-mèkkèr, bâdâna Pangèran neng è dimma, atè coma bisa merasakan. Mangkana kita maos sholawat, lèsan sè maos, akal sè mèkkèr, atè sè merasakan Allah. Padâ neng anèka, Allah mora napa? Coba tokol. Lha Allah nèka pon sè tokol nèka. Rasa. Sakè' kan ta' bisa èlèhat, kan? Kan èngghi. Tokol ngene. Cuma nokol bâ'na. Arapa? Sakè'. Lha Allah sakè' nèka. Sakè' panèka tidak bisa dilihat, tapi bisa dirasakan. Allah sanèka bhikiyah, Allah tidak bisa dilihat, tapi kita merasakan nikmat-nikmat bâdâna Allah, nikmat ciptaanna Ghustè Allah. Jadi kan, mangkana Al-Qur'an, hadis nerrangaghi, jâgâ atèna. Dâ' remma nèka padâna atè. Dâ' remma atè mon rosak, mon èpaso'è bhârâng haram, èpaso'è bhârâng sè acaca'an tatangghâna, lha ghânèka sè dhâddhi panyakètta bâtènna kita sadhâjâ. Mangkana atèna kita pas blimbâk ka orèng. Lah, pertama sè kodhu jâgâ panèka dâri atè panèka sè pas dhâddhiyâ sara bungkana panyakètta atè panèka sombong. Sombong. Palèng rajâna panyakètta atè bânnè riya', bânnè sum'ah, bânnè iri hati, bânnè. Panyakèt sè palèng berrâ' èkaandi' manossa èngghi panèka sombong. Dâ' remma ma' bisa sanèka, Kanjeng Nabi adhâbu neng è Ta'lim Mu'ta'lim, "Innal insana la yakfiru bil ma'asi, bil ma'siyati, wa innamal yakfuru bi tarkil hurmah." Lah nèka, manossa panèka ta' bisa kafir kan ka Pangèran. Bil ma'siyati, walaupun ghânèka alako dhusa dâ' ka Allah. Ngèco', azina, mabu', ajudi, ta' dhâddhi kafir ka Pangèran. Kan pon dhusa rajâ, kan? Ta' èsapora mon ta' ètama. Tapè orèng bisa kafir ghânèka kalamun bitarkil hurmah, ngèlangaghi dâ' kahormatanna ka orèng. Ta' arghâi dâ' ka orèng. Bâdâ orèng alèm abu-dhâbu, ya, caca malolo, ya. Lha, nèka bitarkil hormat, orèng sè meninggalkan hormat panèka bisa dhâddhi kafir. Karena napa? Sombong. Abâ'na ngako lebbi pènter, abâ'na ngako lebbi tèngghi ka Allah. Ternyata abâ'na ta' arghâi orèng. Lha, ghânèka ta' mana ta' iman ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân èsebbhut neng sabâgiyân hadis, "La yadkhulunal jannata mithqala dzarratin fi qalbihi mithqala dzarratin min kibriya." Orèng ta' kèra bhâkal maso' sowarghâna Allah kalamun neng è dhâlem atèna bâdâ sabijina sawi, mithqala dzarratin min kibriya, sabiji sawi, otabâna debu berterbangan, enga' nèka. Ta' kèra maso' sowarghâ, min kibriya'i, dâri bâdâna sombong. Ini ta' bisa. Wa yadkhulunal jannata, wa la yadkhulunan nara, bân ta' kèra bhâkal maso' naraka. Fi qalbihi, è dhâlem atèna, mithqala dzarratin, sè bâdâ sabiji sawi, minal iman, orèng sè iman dâ' ka Allah. Lha nèka, dhâddhi mon orèng nèka ghi' bâdâ imanna sakonè', walaupun napa ghi, dhi' kènè' ghuru enga' debu yang berterbangan, mithqala dzarratin, debu yang berterbangan, enga' abu kabbhi ghellâ'. Ghi' bâdâ imanna ka Allah, iman panèka kokoh dâ' ka parèntana Allah, bân atoro' Kanjeng Nabi, maka ghânèka bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah, bân ta' kèra maso' dâ' ka naraka. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha, moghâ-moghâ tan-tarètan sadhâjâ èrajhekkèyana bân Ghustè Allah, kong-langkong panyakèt bâtèn panèka èpabârâsa. Sè bisa mabârâs èngghi panèka coma sholawat. Lebur ka Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi odi'na damai, ta' pernah berrâ'ân ka tatangghâ. Padahal, walaupun abâ'na èsakè'è, èkentorè, Kanjeng Nabi nyapot pertama kali. Lakar mon rèng berjuang nèka ghi' dhâbuna ghuru kaulâ Kè Khalil As'ad. Nèka jhât lakar berrâ'. Mabâdâ'â sholawatan, tarkadhâng èkacaca bân orèng, èkabhânta. Ya, dâ' mangadâ' malolo, ta' tao apa sè dâ' mangadâ'. Lha, nèka padahal ngajhâk syiar, sè tao tèdung malolo. Ghi' mon tako' èkaberrâ'na orèng, jhâ' berjuang sakalè neng-enneng. Lha, nga' nèka. Dhâddhi, mon orèng niat ngajhâlânnaghina parèntana Allah, ngajhâlânnaghina syiarra Kanjeng Nabi, maka nèka kodhu kowat dhâri lèsanna orèng, dhâri fitnana orèng, dhâri adu dombana orèng, nèka kodhu siap. Dan maka moghâ tan-tarètan sadhâjâ dengan kita maca sholawat, moghâ-moghâ romana tarètan Yoyo panèka dhâddhiyâ roma sè baiti jannati, bân dhâddhiyâ roma sowarghâ kaangghuy bisa nyambhung dâ' ka Allah. Anapa ma' bisa roma nèka dhâddhi sowarghâ? Orèng nèka, sowarghâ nèka ghi' mon ca'na Ihya Ulumuddin adalah tempat di mana kita bertemu dengan Tuhan. Mon è naraka, ta' tatemmo, karena morkana Pangèran. Lah, mon pon orèng maso' ka naraka, nèka pon morka, alamat pon ta' tatemmo bân Pangèran. Lah, roma napa ma' ènyamaghi baiti jannati? Karena kita setiap saat mon tengnga malem kol 12, ta' èra entar ka masjid abhâjâng tahajjud. Ampo èkoca'è, "Wala, nyèhèra orèng." Lah, biasana mara ghânèka rèng-orèng. "Wala, la tapra' masjid, wala. Apa wala sè ngèncer?" Lah, mara nèka. Lah, roma nèka padâddhi tempat sujud kita, tempat napa ghi? Masjid nèka tempat sujud kita, bân kita sadhâjâ panèka anyo'on dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Syarifah Halimah Alidrus, "Kalau kamu ingin bicara sama Tuhanmu, maka kamulah berzikir dan berdoa kepada Allah dan juga bersolat. Dan jikalau Tuhan ingin berbicara denganmu, maka kamulah memperbanyak baca Al-Quran." Karena Al-Quran panèka dhâri adâ' sampè' ka bingkèng nèka dhâbuna Ghustè Allah. Mon abâ' terro bu-dhâbuna bân Pangèran, kita asolat, kita adzikir, kita adu'a ka Allah. Kalamon Pangèran terro bu-dhâbuna bân abâ', Allah sè terro acarama'a ka abâ', kita mabânnya' maos Al-Quran. Lah, moghâ-moghâ roma panèka pabânnya' manfaatta, tor ta' dhâddhiyâ tempat bâlâi, tor jhughân dhâddhiyâ tempat sè barokah. Amin. Jhughân dâ' ka Yoyo kaulâ matoro'a. Romana nèka kodhu bulâ tempat solat, ghi. Neng è dhâlem roma kodhu bulâ tempat solat. Karena dhâbuna Kè Kholil, "Mon è roma rèya tadâ' tempat solat, berarti romana bâ'na rèya ghâbây panyiksaan," gitu. Kan iyâ, dhâddhi tempat nyiksa malolo, kamar khusus nyiksa. Tapè mon orèng mukmin panèka kodhu andi' kamar khusus ka Pangèran. Ta' khusus nyiksa malolo, kamu kan ta' nyaman iyâ, nah, itu. Nah, du'a ka Pangèran, beri ruang khusus untuk kita berjemaah dengan istrinya. Ajak istrinya berjemaah, tidak ke masjid, kita berjemaah di rumah. Lebih baik begitu. Moghâ-moghâ rejhekkèna bân Ghustè Allah Ta'ala, termasuk kaulâ, tan-tarètan sadhâjâ, moghâ rejhekkèna bân Ghustè Allah Ta'ala. Al-Fatihah. Sanèka sè èsampèyaghi bhâdhân kaulâ, moghâ-moghâ manfaat, moghâ-moghâ barokah. Sadhâjâna moghâ-moghâ sholawat burdah panèka terrosa abimbing kita, bân atè kita selalu èpadhuluwâ bân Allah ngadhebbhi masalah, walaupun ngadhebbhi musibah, ujian, sareng Ghustè Allah Ta'ala moghâ-moghâ èpakowata terros dâ' ka ana' poto Islam ahli sunnah wal jamaah ala Nahdlatul Ulama, terros dâ' ka ana' poto hatta yaumil qiyamah, tor jhughân kita sadhâjâ panèka terrosa neng è atè kita bâdâ sambhungan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.